Bakunzi ba David TV nongeye kubasuhuza muri aka kanya. Imana y'amahoro iguhe umugisha uraho. Aho neza. Amakuru ya Ndashima Imana. Mu kanya urankomanze uti rwose hari ikintu ushaka kubwira abanyarwanda. Abantu benshi bari biteze kugira ngo bumve. Ariko mbanje kubasuhuza abanyarwandakazi mwese aho muri hose. Ndabashuhuje cyane mugira amahoro. Bamwe ni muraho. Kuko tumaze igihe kinini tutagaragara kuri kamera kubera uburwayi bw'umutware, ariko mwihangane, ntabwo twacitse intege, ntabwo twavuye ku rugamba, turacyahari. Hari abatwaye tugiye kujyana kuri live ariko iranze kubera iki kibazo cy'amanetiwaka, ariko byose nta kitagira iherezo, byose bizarangira. Live iradutengushye. Mu byihanganira uko mubibonye, yari arimo ababwira ati mu kanya ndamukomanze namenye amakuru. Mfite amakuru y'uko agatsiko batangiye guhunga, abenshi bari guhungira muri Kenya. Ayo makuru umuntu arayambwiye, arambwira ati mumenye yuko agatsiko abantu benshi bari guhunga bajya muri Kenya. Ubwo abantu bariyo bari menge rero, abantu bariyo mumenye ubwenge, muce ubwenge. Muce ubwenge nicyo kintu umuntu aba avugiye aya makuru kugira ngo aho uri uce ubwenge. Ubwo muri Kenya rero nabo barye bari menge cyane cyane impunzi zihari. kandi hari izimaze kugerayo. Impunzi zihari zahunze mbere, murye muri menge kandi mujye mumenya ubwenge. Nicyo kintu umuntu aba ashatse kubabwira, ndi no kubwira abanyarwanda ko bagomba kwitegura, cyane cyane impunzi ziri hanze. Tugataha? Mwitegure, turi hafi gutaha. Niba abantu bari barafashe igihugu bugwate bari kugihunga, twebwe tugiye kugenda. Tugomba gusubira mu gihugu cyacu. Twebwe tugomba kujya mu gihugu cyacu. Urakoze rero ku makuru uduhaye, ubwo tugiye kuyakorera ubucukumbuzi, niturangiza tuze kuyatangaza mu mwanya uri buze kuza. Niko bimeze. Sawa, urakoze cyane. Murakoze namwe. Ntabwo nari kumva iki kintu ngo ceceke ntakibwiye abanyarwanda bari muri Kenya, mube maso. Ubwo n'abandi aho muri hose mwese mucane ku maso, murye muri menge, mumenye ko mumenye yuko amazi si ayandi. FPR yatangiye guhunga. Naho mu bindi biganiro. Sawa, bye.